Guys, jumpa lagi bersama saya di channel Serba Tahu. Kali ini saya akan membagikan bagaimana cara membuat obat batuk herbal. Di depan ini tanaman lengkuas atau laos. Nah, di sini kita butuhkan 3 atau 5 batang lengkuas, yang mana caranya kita potong lengkuas sebelum batang terakhir atau batang awal. Nah, di sini kita potong ya 5 ya, sebanyak 5, 3 pun boleh. Oke, kita potong ya. Inilah batang lengkuas yang kita potong sebanyak 5 ya. Oke, setelah itu kita bungkus dengan plastik. Penampakannya oke, inilah penampakannya ya. Setelah kita potong dan kita bungkus dalam plastik dan kita ikat. Setelah itu batang kita tekan ke bawah ya, seperti ini ya, seperti ini, dan kita kasih batu. Oke, siap. Kita timpain batu agar pohonnya menunduk dan air tertampung. Pertanyaannya, kenapa mesti malam hari? Karena di waktu malam air yang dihasilkan dari lengkuas ini banyak ketimbang pada saat pagi atau siang hari. Setelah seperti ini kita tunggu sampai 1-2 jam, baru kan kita kembali mengambil airnya. Oke guys, sampai di sini dulu ya.